Tao dâm lên rồi đi ra hàng nhưng mà mau mày cái là sini lah kok sini tuh langit balok balok kerja Kira bunai deh. Bayap song sini tiprasa rok bunyi dopani borok bay hinjak layo. Gian Kresia nadan rengya buka kobor amek adibasi bolong bisingo tongnai henei. Phai Bai tabukle angje wan sokui naimani sini tiprasa rok bo bolong ko thukmao tongmani usri phai tabukle glango papai kana henei mawan soko. Tamani bagai hinke sini tiprasa rok amsikene social media videos nam laika payani pake pamlai siani sike silai humahai zerai khonai okra chakra buri bura jottono videos nam laika kebo keba sapri ngani try laika kebo keba blogs namka kebo ke roast namka kebo ke entertainment videos namka kebo ke funny videos namka kebo ke motivation videos namka kebo keba news channel rok klok baika kuno age ni limit kerika kuno boyos ni sima kerika je muchuktoi jani ja hai nor laika Padingke bayap jong jeng aroni bisingo jorabai baksa gedalei boyos ai mchangi je videos namgei tongnai rok no karei sakno bolagi je videos namgei tongnai rok ni mokolo kisisa yak sikai lewano bayap jong jeng poila sekang obri ni mokolo yak sikai lewano bini mengka Jashu Jamatia bongka daily lifestyle videos namo Phai Bai o videos namani bisingo kisisa views nana ni bagai sakno bolagi sak mchangya videos namui tongo aboni bagai ang bono simia je bohai khlai je videos namui tongnai Aborok no sanani muchugo norok kisisa views nanani bagai mohai klai videos namui tongo Phai Bai je nini video no nagei tongnai rok ni reaction bom hai abono norok bo kisisa one sok nani nango nini bagai nini character ni bagai beitam one sokui tong abono tei ang tini norok no live example ronai ang ani asol yong no bini video no tlang thangai phunuka hingkai ani o yong bini video no nugui bom hai reaction roka norok bo kisa nagei nadi Hah? Kamu pernah nih bro? Go baby coba tenau kan ani kok. Kamu terlalu best hat ng bay mat bro. Basta terlalu mong sa hai shit. Basta bro kah mah kau na bila. Hai shit. Tao dâm lên rồi đi ra hàng nhưng mà sajak是哪里洗个啥嘛？是啦，都得洗个啥也有什么了？还是把我当时说发现的。Hai sih bisa sih. Don ya. Ông tôi biết sát khai tổng bây giờ ông muốn được nhặt ta. Bos sang lah, bos sang tanam punya apa namung sana. Mau mày cái là sini lah kok sini tuh langit balok balok kerja Kira bunai deh. Kita ke original no Phai pada hantar Sri Mata Jaya sini. Nengwon aku buna. Mungkin nggak bus kamu ke busnya panjang buna. Panjang dia buna hela. Je mo hai klai videos nam gei tongnai na ang sana ni muchugo nung mo hai videos nam gei besigle manai tongja besigle sawi ma tongja nung bai bai amsik hamya hunja gei tongnai ni nangkha nung bai bai sini jangna ni muchugui tongkhan ke kaham samungni bagai sini jagdi hamya samungni bagai ta sini jagdi tabok nung mo hai klai je videos nam gei tongo aboni ni sago to kuno problem ngya Phai Bai nini besa ulok olok kotor ngei nini besa ni sago se problem phainai lasimung phainai Tei ang aro jagao faltuni free advice rwnani thanglia buma borok bwsano hamjagui tongkhan ke amsikbai ni bujiwi thangano samung si sini mung engke tabo samung bai si jeng sini jagmung
Phai Bai Kha. Tei buchini next song kangke aborok Bai Kha social media ni motivational speaker. Ang borok ni bagay kuno mungsa sanani sekang norok no puila sekang kisisa context redo nang rom di nang koroksa motivational speaker ngani tangkan ke eba nang koroksa teacher ngani tangkan ke puila sekang nang porejak ngani nang nai. Nang khud no porejak ke si nang buino gyan roi manai eba pharenggi manai. Hangkai tabok borok ni content bobo haing kangke nang live bo nini partner bomo hain nang choose khainai. Nang kaijak mani yagulo nini bekrani noko bobo hai khlai tongnai. Abo hairok borok ni content hingke. Thik no borok khorok tham no kaijak borok sekang bugijak ba tabok borok buino pharenggi phana mano. Phading ke bayap song tabok borok ni content bobo hai abono kisisa nai nelewanang. Asalabu sarok saya hingkangke yang buriwo. Sudah kerjanya mani rok sawo. Rang sebayu oma hai rumah ke hinjau. Kai digi kajaman pore bebak thik ni thanai. Buri pekangke oma hai. Hingkangke bokai jaman pore duri sini musa hingkangke oburi ni matra sabu nanai. Sabu bon babe basanai. Boni live tamong nai. Abno kebo wan sabu dinai bai. Bayap song ang bini video na naigay tabok bo chabai manya ko borok no motivate de khlainya naigay tong na set story de sawi tong phia bini video na naigay kaisala sawi man kha 1 minute 22 second ni video 9 bar script naikha hnei क्यों बे ओवर एक्टिंग करता है साला script naimani karon ungkha bini videos namjak no kokborok bai translate khaigei copy paste motivation videos nammani O dunia one single piece ini kuno panu faya. Rino kosol lis nam dag rang no kosol rang tag borong no kosol borong matai tag. Gangke boro stage rogo reality show India Idol rogo bu nijini sine kuno ke buru sabia. Buini sujang no che rusabu se India Idol YouTube. Yang boro ke copy paste diba. Do baino belai kena hambai sak no copy paste motivation videos namo honei accept klaimani bagai phia ang baino sanani muchugo nung motivation videos namna hingkangke sak bugijak sijak ringjak hingkangke sinung buino phorenggei mannai buini video no copy khaigei kokborok bai translate khaigei bukuk bai basaba tuma samaya tong haideba nung je nije sak bugimani bujimani ringmani simani no tei nung videos namkanke bar script nanyani nangla khamung bar acting khlaijani nangla khamung phia nung bai ke aro jaga war chapmung bai motivation no compare khlai tongkha ba motivation ungkha borok no bujogoi gyan rogoi phorenggei lama kaham di gitlangi thangmani abono si motivation hungo phia nung sakse bini video no copy khaigei borok no bujok sinai po phoreng sinai po nije sakse nung kunu manya bujiyang kangke abode kaisa motivation klaisiba नहीं खुशी sinai di खुशी retake namang acting klaimang kono rokom video complete klaiman mani खुशी O dunia one single piece ini kuno panu faya. Ang tini norogo share khaine gorib bai bikrani kokno दोनों अलग अलग होते हैं क्या Oboroksi chini triprani motivational speaker rokpho gorib bai bikrano ba angba sem no hnoi tong ba tamo aba alada de gorib pinke bangla kok bai bikrang ke kok borok bai hainoble do kok krei gorib bai bikra alada duita phanangi mano jeng bini kokna kisisa khnama bai to kaham hamya saimanya borok ta sijak ringjak bujijak borok sana kreng kokno gurrei pana saimano duita phanangi mano do bujiwina ka jeng botam sananai abono khnai nei ang tini norogo share khaine gorib bai bikrani kokno ani je mokolo nugmani hinga ke to gorib bu duidal tongu bikra bu duidal tongu o gorib bu duidal tongu bikra bu duidal tongu अरे कहना क्या चाहते हो हेलो बच्चों आज की वीडियो में हम जानेंगे 2+2 कितना होता है यानी कि 2 गरीब और 2 बिगरा को मिलाकर टोटल कितना होता है 2 गरीब और 2 बिगरा को मिलाकर कितना होता है बच्चों 4 अंखा पहिलाव के आं गरीब बे बिगरा एकटा नहै 1 सकुइ तंगमनि बड दुइटा हनि जाका दो आं मानि उइना का बिनि कगनो ताबोके दुइटा लिया 4टा सिंगि थाकापो अंखा बाइक तो खुलुमका बाइक तो o gorib bu duidal tongu bikra bu duidal tongu कोई सेंसेस बात অনেক বরং না আং অমতে হি সামানি খনাও দ যে আইদিনি দিন করে খা আইদিনি দিন করে খা হি আইদিনি দিন বা দিন তং বলে মই একে সাল পাও সারে একে সাল হাও মন পরে হর অঙ্গ Ule, hai te masa motivational speaker ni munggai na dan kotor sokai filangka. Are, bai koto, neng agini din kiri ke hamoni ide buji ba.
phona bisi ketal ni mai khopsa chalaiwa nang do hnai sakangke nang mai khosa de chai phene tima nang tui rok nungya de mai rok opongi chai de mangso rok chai de gudok rok chabuya de chakhi rok chabonai nyable chai pekhe kwaisa chai phene kho agini din krikha humani engkha agini tomung chamung numung kanmung krikha slaijagoi thangbale ha humani bono sare te bo sbai sukurbi ma sanai kono no omono sane nang bujiliang khangke motivation videos nawani rok bad rosidi nang recha mungsi recha oi tongdi nang aro jaga o nang thik bujlan de thangei tong namu choya hamjak ma kare Tripurani kokborok motivation videos nanai rok motamuti tile bangdo beshirbag Facebook on bangkogo borok ni je topic tongmani borok je kok sawi tongmani besek joratei kharchuchu obonole sia haipe nang background music la pa amsekene kharchuchu khana khangkene logo logo na mukti roi khema phainai borok ni kokla khiskna jagya background music mangse karike tongna namu chungka hangke sunai ni de ra o sungsaro tabuk tongbi thanani hingke sung rang nango rang kri hingke no suijuk pano borok hingala tamni hingke suijuk manchi damliya tamni hingke tabuk belai si money rang important au bai obnole angbo egri khayo nang belai keno nangkok mani kokno no saka jeng o sungsaro tongui thanani ke joto ni sai jeng rang no samu nangkogo haideba tabo kokka haisi jeng bai ke rang ajinai phari angnar no chikon te game no thungei bai ke rang kabang ajinai obona angnar no sawi khana ro wanang प्रैंक हो गया आपके साथ kaijak buri ron bai kaisa kok no sanai je kaya jak borok no sanama chunga amo kaya jano kaya jago kebo Facebook friend rok kokta sari Doria kom basi rok baikoto rok norok tesa video kam sena lagadi oni ni background music ni sound no tesa kom khlaiye tamni hingke triprao kaijak buri rok sala sikla bai kaijak sala bai wan sarok bai kharlai marok besi bangko gui tongkha borok no norok tesa video kam sena wi phringlai gadi kok kchar lai gadi teibo ang kok kchana ni muchugo je borok ni video no nogoi je obai klai wan sogui tongnai rok songsar khajak buri je tei mohai video rok snamoi tongo kaje borok ni character chai angnai nya hnai je wan sogui tongnai rok nang sanani muchugo videos nam khangke character chai angnai obai kok ya obo norok ni bol ngnai abo borok ni muchuk mung borok ni sok borok videos namnani muchugo snamkha aro jaga kuno character bai lena dena kri buji bai khade अच्छा हमको सिखा रिया है